Karalpi warmikunaqa kamachikuq, hawka kawsayman, mikuykuna takyasqa kananpaq ruraqkunam karqaku. Allin kawsayninku saqewasqanchikta kay pachakunapi huqarinapaqmi kachkan, chaynatam Mercieri nin. Febrero killapim empresakunapa hawka kayninku allinyarqun. Kayqa kimsa killapi 54, chiku pichqaman economiapa wiñaynin kananpim karqun, chaynallataq 60 kichu qanchiskama, 12 killapi miraynin chayasqanwanmi, chaynatam BCR nin. Empresakunapa hawka kayninkuqa 56, chiku tawakam chayarqun, chaytaqmi allin kasqankuta qawachin. Congreso manaraq huchachasqa runakunata hapinakupaq, kaq 3 2 2 5 5 yupayniyuq kamachikuyta kutirqachimun. Kayqa juezpa nisqanwan, fiscalpa mañakusqanwanmi, imayna ruranakunapa nisqanwanmi kanja. 2025 watapim PBI 4%man miraynin chayarqun. Kayqa privadakunapa qullqi churasqanwan, kamachikuykunapa allichakusqanwan, hawa suyukunaman rantikuykunapa kallpanchasqanwan imam karqun. Empresakunapawan takyasqa kasqanta qawaswanmi, hinallataq rantikuykuna chanin pisichisqanwanmi economiatawan rantiykunata yanapanja. Kamachikuqmi Cercado de Limata kañakuyku karquptin utqayllaman yanapanaman churarqun. Rurayqa 60 punchawpi yanapaypaqmi kachkan, chaynapim yanapaqkunatawan ministeriopi kaqkunata allichayninpi yanapanja. Yunkapi yachaq runakunam 27 1116 sasa allpakunatawan pukyu allpakunata waqaychanku. Kaytaqa yunkapi wiñaq awajewan, yunkapi wiñaqkuna qullqariyninkuwanmi bionegociokuna takyasqata rurarqanku. Kay apakuqtaqa llapa suyukunapim qhawarqunku. Kayna kaynintam yawar killawan sutichanku. Kayqa sapa 23 watamantam apakun. Pukayayman hamamapachapa. Intiwan killapa chawpinpi, churakuptinmi intipa akchiynin chumakamus hiña kachasqawanmi pallqarin. Kayllam semanapi pisi willakuy karqun, huk semanapiña tinkusunchik.